Oh, izingane zesithembu ziyeza kanene bethunani, and ke nayazi what that means. Each and every season uMpumelo Mseleku uthi gqi nentombi entsha sazi mos yayinguVuyokazi Mntu eshiyekile emveni koba uMpumelelo eqhuzukile kwesasithembu somjolo wakhe. Then ke wa-introducer uTirelo kuVuyokazi, and then boom wa-introducer uNosipho, and then boom wa-introduce uAmahle. So ngoku nanku uzosiphathela uFortunate bethunani. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. uFortunate ke yena simazi kwi-TikTok video apho ke cabe i-birthday yakhe, then ifriend ke yenza i-video imfota, then ke kuyabonisa noMpumelelo ehleli ecaleni ke phofu engekho kwa kwi-frame. I'm starting to think ba babeyenze ngamabomu laa nto leyo, wefuna ukwaziwa naye kaloku sana. Niyazi mos laa nto umntu abe nabantu bakhe fine nawe ube within, but ke wena awaziwa. So soze kaloku ungafuni indlela yoba waziwe. So sambona ke uMpumelelo epha kwathiwa hayi bo uMpumelelo wenza ntoni apha kwi-birthday kaFortunate. So sayiqonda ke bayajola, and then ko-TikTok live ke ngoku sabona ke uTirelo naye ebhizi egifta uFortunate xa wayebhizi elive nye noMpumelelo. Then sayiqonda oh okay hayi inoba uintroduciwe ke cause wetshula uMpumelelo kwizingane zesithembu ba uyaba-introducer abantu ke kuTirelo, nangona ke cabo Amahle zange wamfaka sekulate njengoba benako ukubhidana ukuthile noAmahle. But anyways ke ngoku uFortunate betnani uye wafaka ivideo kuTikTok wakhe, and then waveza uMpumelelo because bekuthe cwaka singayazi noba basekunye okanye kwenzeka ntoni. So bathi abantu hayi kucacile izingane zesithembu ziyeza, uMpumelelo funeka ephinde wasiphathela omnye omtsha. So sekucacile uba nguFortunate basekunye ngoba nanku esivezela. Phofu sisuka kwekwaLandle noLwandle ikhona ke ivideo ebendiyenzile apho ke sibona ekunye nentombazana engasingubhebhi mama wakhe uKhwezi lo simaziyo, and bekhangeleka ngathi hey bayathandana nentombazana ishayi ingafuna uvela, wazifihla nobuso ngobhotile. Then saqonda hayi ke inoba intombazana yakhe yesibini ngoba utatakhe ngokwembuzile kwizingane zesithembu uba ithini into yakhe, watsho wathi bakhona abantu, meaning it's more than one girlfriend. So ke sayibona ke emotweni njengoba njengoku noFortunate naye eziveza uba use in the picture. Ewe uAmahle sivile banabantwana, then ke uTirelo naye ingathi ude walotyola xa siva utata uMusa Mseleku ethetha. Anyways khanithi manicinga ntoni na ngoFortunate esibonisa uba usekunye noDJ Mpumza. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, nanibona kwivideo elandelayo. Goodbye.